Asei meic guayna le twna kathai cham khang chamdalou datmei tuang topic hei alternative to jhum land, jhum cultivation, ching lau taanvmei tuang alternatives khatni aniu ching ram khou hei lau tu kumna taanv kha twmei lam khou hei kathai cham khang chamdalou meic guayna khou tii pat de re. Mi hu khou tei aniu ruina thay chamlou nimei tuang context khatni katuang background hei katina salou rey ni e. Mi khou thu tabui cho tiki climate change tw bam hei, sei hei climate hei kalai guang the, cheng khit khit ku the twna sa bam hei tabui cho twna samei. Mei hei rambai khat si hamh mak ge tiki, aniu khou mi kandih khou nai bammei tuang climate hei cheng khit cheng khit ku bam tuang the. Mi cheng ku bammei hei tabui rui cho sa tiki, maansei nunc tuang taanv, maansei nunc ruina sw bammei tuang thiak guay hei ruina atmosphere khou hei gas tii ku gay tuang. Mi gas pang khou tei lang khou CH4 twna methane kummei, carbon dioxide khou ruina nitrous oxide twmei mpeyna nai kamei ki kadai swmei thu carbon dioxide hei. Mei puan hei tii ku gay the. Kumpui ganv khou mei puan hei carbon dioxide twmei puan hei chengmei ta timlou ngam tuang si. Kumna chengmei ta timlou ngammei puan tei katuang concentration tei atmosphere khou gay rap pui ganv khou climate hei kum cheng khit cheng khit ku tuang the. Mei kum sw bammei hei sw gay ku pui ganv khou tabui tuang impact nai puni bo kandih khou hei twpui ganv khou kandih hei kumna lum khit lum khit ku pui ganv khou hei samudru dui karana kauh ku pan the level ta. Tabui kazaeng thu gun tuang ching guay ta nungc key punina kandih hei kum cheng pat pui ganv khou extreme weather events tau hei asei Manipur khou ariu bammei hei ri thai hei kamzi mana bang dai daina kai zinza dui hei ting hei pang ru runa dui dai zinza ni cheng e thei pang cheng cheng zinza twmei kummei extreme weather hei chu e thei pang chu chu ni hei kummei guay hei kumna experience sw puni the. Kumlana duipui khou hei mi tuang puan carbon dioxide tw bammei puan kummei gay pui ganv khou dui ta tii khianglou ni tuang si. Mei dui ta tii khianglou pui ganv khou mei dui khou ring bammei kha ga guay ta ring ngam lang nimei tuang hei kummei problem hei ariu puni the. Khou ruina biodiversity twna aniu tuang ngau khou nai bammei karik karu khou rui thaumei nthau ruai khou ring khou na thingbang kazat hei zukmei guay hei raw key nuh e. Khou ruina agriculture hei lau ta nuh makmei lang khou tau khou ruina temperature hei degree 2 cheng ku hian ni tei India khou hei gihu lau ta nuh tuang mak khe, nap lau ta nuh tuang mak khe. Mi kumna thingbang hei thei thau gay puni. Kummei ti thu aniu rui tu khang taanc bammei agriculture practices guay hei taanc nuh makmei, kaleina gay thaumei, karana theimei, kapian guangmei hei za guay hei gayna impact hei nai pun the. Khou ruina aniu mei ti kum kum guang pui ganv khou health risk aniu khang ni aniu pumc khang simei tuang leina hei spread sw gay thau puni. Khou ruina cheng pui ganv khou mei tuang chengmei tuang related swmei tuang leina guay hei cha pat puni. Mei kumna aniu tuang tau hei respiratory problem mei thu lala simei tuang ni tau Delhi kaniw khou pollution kauhmei bam khou naimei tuang leina nunc pang kummei hei kum hei gay thau puni the. Khou ruina mei guay sw pui ganv khou economic tuang consequence taina nai pun the. Economic consequence bammei hei sendui ta laymei tuang khou hei kabiu guangmei tuang ni infrastructure khou ruina aniu tuang insurance cost khou ruina industry sw katuak thaumei kaniw tuang supply mak tuang ni seluana sinzau pui ganv khou dui dai zinza pui ganv khou potsei zuan nuh makmei landslide sw pui ganv khou tak nuh hei kummei tuang business hei aniu tuang economic khou hei consequence azu are aniu ariu puni thena. Dui rawmei water scarcity mei hei dailiangmei problem khat sw pan the. Dui hei raw pan the maansei hei khang khat khang neina sini dui zangmei thei kheng ngam makmei khou ring the maansei hei. Kummei ganv khou dui ha water scarcity mei dui makmei hei kandihmei guay khang tau tension kauh liangmei puat khat sw bam the. Mi climate change tuang impact pang the. Khou rui displacement hei zaeng khou ruina maansei khou lungc nuh mak khe thei lungc tar khou, khou tei lungc nuh mak khe thei lungc tar khou twna samei tuang displacement hei kasing gay thau pan the. Hei zaeng khou ruina tau khou ruina tii cheng da nuh mak khe. Zero, net zero twna ni tau cheng bammei, tau cheng khit khit ku bammei ha tii ding nu twna samei hei kandihmei guay ruina thau khou khatna hui twna sw bam the. Aniu rui sat sat satna reduce sw kei ngam mak sini at least tii ding nu twmei ha net zero khou tii kei khang twmei huina karam bam e. Mei khou tu kumna sw khang tiki kalam aru naina mei tuang tii ding nimei kalam hei First khou ruina greenhouse gas twna taw e, carbon dioxide ram khat ram khat hei tii patmei hei reduce sw kei khang number one. Kaneimei khou rui agriculture le forestry hei sustain swmei thiak khou, tingsaengna taanc bam nuhmei thiak khou, mei agriculture hei kasiam pat khang twmei. Khou ruina carbon taw hei atmosphere khou gayna nai bammei carbon ti hei tim kei nuhmei tuang technology develop sw khang twmei hei taw ranna kaphian bammei lam khat ta the. Khou ruina transport hei sustainable swmei ni, solar khou rui, electric khou rui, gari kummei hei thow gayna thow thau khang tu kummei hei, mei kummei baih baihmei sustainable solution hei transport system khou hei phungc pat khang twmei the. Khou ruina climate friendly policies pang government tuang khou ruina tabui tabui guay hei kasiam pat khang. Taw la bam hang khou, gari tuang mak si nuhmei tun ti tu cycle tat khou tu kummei, phay rui tat khou tu kummei ni, mei policy office khat khou policy kasiam nimei hei samei a, gari dung mak si nuhmei, just minute ruhna tan tan nimei bam khou sini gari dung tu bammei party ni nai. Heikummei ta tei office tuang policy tu rui he, nang kilometer, minute ruhna tatmei bam khou bammei ti tu khat zi gari thau nuhmei twmei hei office tuang policy tiswlou khang tu tuang e. Taw samei climate friendly policies tu bammei mei kumna ngampui kam carbon puan gay makmei carbon dioxide hei tii pat mak khang office kathui khou government tuang policy khou tabui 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 khou tei policy tinai dut twlou la twna sw mak sini nuhmei tun ti thu tisw mak khang twmei ha sw khou twmei hei the. Climate resilience infrastructure taw hei climate smart architect twna taw kandih khou hei mpeyna sw kahow bam the. Tanv le cement kai swmei khang chang tu bamboo pey tuang kai sw khou tu tu kummei, thing tuang kai sw laki tu kummei thiak khou sw nuh bo tu kummei ni. Khou ruina kum tina bamboo ta kaniw hei green gold twna taw sa mei pey hei mei khou ruina takum sw khou tu khou ruina architect tini, kai hei kage makmei kai khou tadik tadi sw mak khang mansei lungccha rap ra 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 khang kum sw tu rui the twbui khang kai hei di dai bamna tu kummei ni. Taw Tokyo khou ta rui tei hotel room kaniw sini thiammei tap tap e. Ganv khat ruina guzip charap charap, toilet hei gudung charap charap khang de kaniw swlou bammei thiak kha. Mei kumna, kaganv rina khou kage mak sini room tadi tadi sw bammei tei gaeng thuy mak ge tu kummei. Mei kummei hei climate resilience swmei infrastructure kasiam khang twmei hei. Khou ruina protect and restore ecosystems. Aniu khou nai bammei ngaw khouringh khou na swmei thiak guay hei restore sw khang, conserve sw khang, thingbang ling gaylou dat gay khang ram khat kumna sw e khang twmei hei thukmei the. Khou rui research and innovation twna taw technology khou thay mak khe, baihmei hei chukmei government tuang khou tei university khou tei mei hei kathai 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 lana mei tuang climate change ti hei tu kumna mitigate sw khou tu twna research swna ram khat kathan kathan kasiam pat khang twmei sw bammei group khat the. Khou ruina adaptation measure lang khou strategy, climate change hei mei kumna cheng mak nuh mana tina cheng ti twbui taanv taanv khang, twbui sw khang, twbui thiak sw dat khang twmei tuang ha adapt swmei tuang strategy si twbui twbui nai bo twmei hei sw khang twmei hei mei aru ha climate change khou taw huina sw khang tu bammei pang the. Mi pang khou tei sustainable agriculture twmei lam hei asei ai kunna salou nimei the. Kumna sustainable agriculture tw bammei hei, tingsaengna meic guayna rui hei thiak thu gay ding e, taanc bam nuh ding e twmei thiak hei sw khang kage nai. Kumna chinglau ha, chinglau tingkum khat khou taanc bammei thiak kathiak kahak tei thu si mak ge de. Thingbuan kazat kazat ling lana khou hei aniu hei chinglau khou lingmei kabuan kazat khan hamei na monoculture hamei na. Aniu khang maruai khou rui thamei, gite khou rui thamei, hawai bang khou rui, panthau khou rui, tingsai chu khou rui, nap khou rui khat kazat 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 ling de. Kumna lingna bammei thiak guay hei gay thu gay de. Kummei ki chinglau khou gay makmei twmei hei kalai tanmei tei ci. Kalai ta lana ngaw bungna kathan daw daw dawna tingkum pum kalaina thingbang daw daw lake mai tow bam hei mei thiak hei tu tina gay chang mak tu. Kumna mi ti hei kandihmei guay rui gay ding e, sw tan tan bam na khat sini sa ni tu how mak khe. Mei thukmei aniu rui thaylou nimei the. Kummei ti thu chinglau taanc bammei ram guay twn ta permanent swmei thiak aniu tukumna taanc khou tu twmei hei mei hei phu mak ge tui thei aniu khang serious swmei tuang problem asan mak khou guang pan the. Kazaeng thu chinglau daw du nuh mak ra pa ganv khou, tukumna aniu lung khang mei khou ai kum bam tu how mak ge twna aniu sa bam nuh e tiki taw hei Sikkim phou tu patang ti de. Sikkim khou hei taw thingbang akhat ga kei nimei government tuang permission kazauh mana ga da nuh mak khe na. Mei kumna thing guang ti chinglau tu tukum daw kha. khat chindau da nuh tuang ke. Mi hei Manipur government tuang na hamh mak ge, India government tuang na hamh mak ge, international pressure thina taw thing mang ga da nuh mak khe twmei. Kazaeng tu kala tu sa kei kamei lam guay tu. Mi planet Earth twna sa bammei aniu lungc bammei kandih bungc hei thingbang kazauh mak ge ti thu khat si maansei lungc nuh makmei kandih bungc sw tina si. Hei zaeng khou ruina mei hei meic guayna tuang pressure di the thingbang ga nuhmei twmei thu. Mei hei kum guang pui ganv khou hei thingbang ga lana ngaw bung kei lana mai tow lana chinglau taanvmei zat ti thu tabui bui sini asat mak khou ta nuh mak guang pan the. Mei khou aniu rui sa bam nuh e, kummei chingkun khou thau rui guang thing mak ngam chune aniu ta arammei ta twna sa bam nuh e tiki. Aniu Ruangmei na police ta ta namkun namkun ta bammei thingbang ga bammei guay ta tei Ruangmei police ta thou keyna tinimlou rau pui ganv khou next year khou khat sini chinglau dawna thingbang ga da bauh makna taanv rau kani de. Nim serious sw thau ti mak di. Government ni sw mak nuhmei twmei tuang, kaniw tuang hui twmei ram cheksin cheksinna gut ti mak di. Taw hei aniu khang tina free swmeina galou bam tina dina aniu rui ta nuhna ta bam e. Sw mak nuh mak khe twmei tuang charit government ni charit kum khou aniu upai khat si nai thu. Mei kumna daw thek ra khou na de. Kummei ti thu kaisw lau taanv nana, tingthai pumpu ling nana, nap ling nana, aniu tu nuh mak, tu mak thu nuh mak tuang. Kummei ti tabui thiak sw khou twna, chinglau taanv bammei ram guay hei slope land, mbianmei ram khou lau taanvmei thiak de twna, government khou claim sw la twna, taanv tan tan bam nuh khang formula khat hei aniu phay pat timei thi nuh tu hamh mak khe na. Kum mak ge tei chinglau ram guay tei forest na khou thingbang ga nuh mak khe twna sw rap ti tu, aniu khang maan dai maan the. Hei zaeng khou rui chinglau taanv nuhmei ram guay ti thu kathiak khai khou farming sw tan tan bam nuhmei thiak khang aniu phay pat khang twmei thukmei kalam daihmei nai the twmei hei sei meic guayna khou sa towlou nimei the. Kumna mei thiak tei asei RNBA ruina taanv bammei khat na e, Sloping Agricultural Land Technology, SALT twna. Mei SALT tuang thiak khou hei hard thu ruina line line linglou la twna mei kakak kakak khou tei, karuh thu kumla bang, le kam bang, hau bang linglou e tei kabang be thu hei nap seasonal crops ni, nap ni ling nu. Khou ruina tingkum tingkum khou ling laki, tai tu dat, ling dat, tai tu dat twmei zat hei sw nuhmei tuang farming thiak hei aniu introduce sw bam e. Mei thiak hei meic guayna ruina adapt sw e tui thei. Hei ti tu meic rammei kai chinglau lau tamei agriculture, slope land, agriculture land ding ki, forest area hamh ki. Khou ti tu kaniw taanv bam ni tuang ding the. Kaniw taanvmei ti tabui tu rui nap tu khang, tabui tu rui income guang khang. Hei ti tu kaniw lau taanv pui bam de twna government ruina aniu khang ram tiilou nuh khang ha. Phaylou ti mak ge tui thei. Taw ram tai kumna, hei ti tu atuang lau phung de, atuang lau phung de na tu lau taanv mak ta bam de government ruina kangana claim sw tut pi ganv khou. Thingbang nuh ga nuhmei tara ba khou ram sw nuh mana aniu thek kei nimei guan nai bammei twmei hei. Meic guayna khou ai tina sa towlou ni e, kumna mi tuang kupmei hei. Aniu chamchu dana bam khou, kathai cham dana bam khou, kumna, personal swna ni WhatsApp khou tabui khou, akhou ni alam guang nuh de. Aniu RNBA tuang team khou ni alam guang nuh de. Mi lam hei chamchu la twna, ching ram khou, aniu chinglau taanv bammei ram guay hei thu. Tabui pui bam sini chinglau taanv pui bam de, aniu thu zaeng biak biangmei zaenglau taanv pui bam mak pui zaeng khou ruina, aniu thu slope land khou aniu pupouc ganv khou ruina, lau taanv guang tuang de, hei zaeng khou rui seiluan hei mei thiak khou taanv bam tuang the twmei hei, farming method akhat bang khou taanv bam ti thei, government ruina aniu ta, o, hei ti thu meic rammei tuang lau taanvmei bam ding e twna, galou nuhmei tuang chance nai e twmei hei, meic guayna khou sa towlou ni tuang e, aniu tuang idea, aniu tuang kakhanmei ni tiilou o, kummei ki taw sa keymei lungc khou tei. Climate change ti hei control sw khang twmei tuang force hei thu kandih khou ranv hak bam tuang the. Hei zaeng khou ruina mei lam hei thu asei kumna sini Noney khou 40 degree Celsius khou tang kamei tei aniu thei ding thi cho. Hei zaeng khou ruina mei lam hei thu tabui bui bam zaeng compromise sw mana gut pan the. Manipur government ni, India government ni, international community guay rui ni. Hei zaeng khou ruina aniu rana rui aniu ningning swna mi kandih khou planet Earth khou hei lungc bam nuh ni tu hamh mak ge. Hei tei aniu thei hulou la twna kum ti thu, tukumna adapt sw khou tu twmei tu strategy khat the taw sa bammei hei. Mei thiak tei aniu hei phaylou zay lam mak ge tui thei. Aniu kandih ram hei, oho, suai thi ke twna, aniu talou thi gay ni tuang ding ni sei tu taanv tow mak ki ke twna, thei thu regret swmei khang chuang thu. Taw hei ning hulouna, thei hulou la twna, mei thiak tei zaymei lungc khou, aniu Tamenglong le Noney, chingram guay khou hei taanv patmei gay e twmei hei. Meic guayna le twna kathai chamlou ni tuang the. Kage naimei guay tei chamchu cham dana khou, chamchu cham dana bam khou twmei hei. Salouna luaimei sw kan the, meic guayna ta thuanc ku the.